Anai kâo hmâo pơdŏng đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan. Yuan klin. Plah mă lŏn hmai djuh tơjuă. Čăm ƀing ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai hrơi tơm brơi tơm dih. Ngày 14 ñu hrơi pơ anai. Ñu čang plư mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta dŏ ƀơi Thái anai. Anai ñu lĕ ñu khua mơtao prŏng ih, ñu lĕ pơtĭng ƀơi Gia Lai anŭn. Ih ƀuh yơh Yuan rai plư. Ƀu hmâo ôh tah, ƀu hmâo Yuan anŭn tah rai. Hmâo Yuan đôč tui. Biă lĕ Jrai yơh, Jrai yơh pơpoi brơi. Lĕ anŭn Jrai anŭn asâo Yuan, rơlan lơm kơ. Rơlan lơm anai ngă. Ñu rai mơ̆ng anai ñu mlŏm, lĕ ñu khua prŏng ih, mơnuih prŏng hmâo tơlơi pơmĭn ih. Lĕ thâo wai lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ñu rai mơ̆ng anai ĕp lĕ lĕ arăng. Arăng đầu tư kơ mơnuih ƀôn sang arăng. Arăng kơ mơjing čang kơ đĭ kơ yar kơ ƀôn sang arăng. Hmâo tơlơi hơdip mơda. Anai tui ƀuh lĕ. Lĕ khua prŏng rai mơ̆ng anai lĕ. Brơi prăk kơ ƀôn sang, ƀôn sang ƀu mă, arăng mơ̆ng mơnuih sa čô khua anŭn. Arăng ƀuh anŏ khua anŭn, arăng đuaĭ anŏ kuar, đuaĭ anŏ čŏk, đuaĭ anŏ hê, arăng hŏk mơak ƀuh khua, ƀuh mơtông, ƀuh mơtao. Anai tơhmâo khua. Khua lĕ brơi prăk kơ ană plơi pla ƀôn sang, tơdet čơđai kăn ƀu mă lơi. Ƀuh tui lĕ khua lĕ. Hrăm plư mơ̆ kơ čang mă đuaĭ. Lĕ čang krư̆. Anŭn lĕ. Hlơi anai mơ̆ ñu lĕ. Ƀôn sang ƀu hmư̆ ôh, ƀuh abih yơh, triă Yuan ngă, Yuan plư. Wơ̆t tơ lơm. Ăt mơsĕ mơ̆n. Čang jai mơ̆ng anai Yuan lĕ khăp, ñu lĕ. Tơ tơ hrơi, ñu yơh. Hlơi, ñu kơ ană Jrai mơ̆ ñu, kơ ană Pơrô mơ̆ ñu. Hlơi ñu dơ̆ng. Arăng ƀu lui lah, ƀu lui sa mơta lah. Rai plư mơi mơ̆ng anai lĕ. Čang brơi sang, čang brơi dih đĭ, brơi hma mă, hma ngă. Sang anŭn, wĭt kơ hmâo sang krư̆. Krư̆ mơ̆ kơ anai lĕ hmâo sang. Pơ lĕ ngă hma, hmâo hma lĕ djai, krư̆ mơ̆ kơ djai, anai ƀôn sat jing hma anŭn. Anŭn ƀôn sang ñu hrăm plư. Ƀing hlơi kơ ta lĕ mơ̆, yua mơi kơ đuaĭ tlaih đuaĭ huĭ kơ Yuan klin. Mơi ƀu čang mơ̆ ñu ôh. Tui hăng ƀai anai mơi ƀuh hling hlang rơngot hning yơh, tơlơi ană Jrai ƀai, ƀơ̆ng ih ƀiă Yuan, lĕ but Yuan. Yuan čăm ƀing ƀôn sang, lĕ ta ngă khua prŏng, ƀu hmâo tơlơi mơgang yua kơ ƀôn sang, ƀu hmâo tơlơi djru yua kơ ƀôn sang đôč si ôh. Hmâo tơlơi pap yua kơ ană plơi pla ôh. Ană plơi pla ta mơnuih ƀôn sang lĕ anŭn, pơ lĕ hrăm anai lĕ, bất hợp pháp, thâo kơ lĕ bất hợp pháp. Samơ̆ lĕ Yuan anai dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ ƀu thâo Yuan soh tơlơi phiăn lĕ. Soh bất hợp pháp lĕ. Yuan dŏ ƀơi lŏn ala ta lĕ tơjuă ta dơ̆ng lĕ, čăm ƀing ta dơ̆ng lĕ. Krư̆ ta dơ̆ng lĕ. Pơ bất hợp pháp Yuan anai dŏ pơ ta, ñu phải lŏ gŭ mpŭ kơ ta mơnuih pô lŏn. Pơ Yuan thâo mơ̆n, ñu thâo mơ̆n lĕ bất hợp pháp anŭn. Tơm lĕ ană Jrai ƀai ta lĕ ta mơnuih pô lŏn lĕ. Lĕ thâo čang thâo khăp kơ ƀôn sang, tơ ƀôn sang ngă hma lĕ mă krư̆. Ƀôn sang đĭ dih mă klŏng lĕ lĕ, mă thu, phak prăk. Tui lĕ khua mơtông mơtao lĕ, rơgơi kơhnâo lĕ, hmâo tơlơi pơmĭn lĕ, hmâo tơlơi kŏ mơjing lĕ. Yua ƀu mơi kơ anŭn, ngă mă sơdrông ta nao kua ƀăn pôh anŭn, ngă mă kâo treo. Ñu ƀu mlâo anŭn weh, ñu tơlang rai ƀơi lŏn ala arăng anŭn weh. Lŏn ala arăng hmâo tơlơi pơmĭn, tơlơi rơgơi, tơlơi mơdrŏng asah. Tơlơi khăp kơ ƀôn sang weh. Arăng ngă sơdrông ƀơi lŏn kơdư hnap anŭn hai tơng, ba tơng mơ̆ arăng. Pơ ta lĕ ƀôn sang lĕ ngă mă sơdrông nao kua mă ê mơ̆, yua sơdrông kâo treo kơ ƀôn kơ kơmơi anŭn. Ngă mă sơdrông yol, rô dua čô plač ƀĕ ƀu brâo. Ĕp lĕ anŭn yua ngă kơ ƀôn sang. Ngă anŭn lĕ plư thu prăk ƀôn sang. Prăk ƀôn sang anŭn, mă prăk ƀôn sang thu đóng thuế ană ƀôn sang thu dih phak 6 triệu, 7 triệu, 5 triệu, 3 triệu. Ĕp lĕ hrăm hơpuh ƀôn tơm, 10 čô. 60 triệu lĕ anŭn. Hơpuh ƀôn anŭn. 10 čô ñu thu. Ƀu lu ƀôn dơ̆ng ñu thu. Mă prăk anai yơh ngă sơdrông. Ƀu djơ̆ prăk ñu hơi ôh. Ƀu djơ̆ prăk ih lơm mơ̆ anŭn. Mă prăk ƀôn sang mơ̆, ngă sơdrông ngă ih lĕ anŭn. Lĕ anŭn lĕ thâo khăp kơ ƀôn sang lĕ. Lĕ ngă brơi pơk, ngă brơi sang kơ ƀôn sang đa lĕ ngă hộ nghèo anŭn. Thu prăk ƀôn sang mơ̆ng ƀôn anai đa. Biă anŭn pơdih, ngă brơi sang pơdih, lĕ bồi thường prăk pơdih. Prăk anŭn mơ̆. Yuan tơ mơ̆ tuh sa mơta prăk ôh. Ih lăm tơ mơ̆ tuh sa mơta prăk ôh. Mă thu prăk ƀôn sang mơ̆ pơƀô rơ kơ čang dih. Mă ƀôn mơ̆ng ƀôn anai tơ ƀô nao kơ ƀôn dih. Tơlơi Yuan ngă ĕp dơ̆ng. Pơ lĕ ta mơ̆ lĕ tơlơi khua prŏng anŭn ƀu Yuan nao pơ ta. Tơlơi čư̆, tơlơi abih. Čuah, čŏk abih. Lŏn sŭk abih, đưm hlâo dih. Kơ dŏ hrŏng, dŏ yôm lŏn ala. Ƀơi lŏn ala Tây Nguyên ta. Tơ Yuan anai dŏ anai nă ƀuh. Lĕ yua ană čơreh bĕ ta lĕ, ngă hma lĕ krư̆, Yuan phă pơmtao ta lĕ. Ta lĕ hmâo tơlơi mĭn tơlơi rơgơi lĕ, thâo prŏng prin lĕ, thâo rơgơi ngă mtông mtao lĕ. Ƀơ̆ng kiăng brơi kơ ană plơi ta, kơ ƀôn sang ta. Kơ tui ƀuh lĕ. Ƀu djơ̆ ôh, tơlơi ngă. Dăm lĕ, anai nă phát động kơ ƀôn kâo anŭn, ƀôn ih, ƀôn yŭ anŭn. Lĕ kâo ƀlŏr, anai kâo ƀlŏr, kâo mă lŏn Yuan. Kâo tơmô tơm mă lŏn Yuan, kâo krư̆ Yuan, kâo tơmô tơm krư̆ Yuan, kâo pơdjai Yuan, tơmô tơm pơdjai Yuan. Yuan anai mă met wa khŏm tuan kâo. Yuan anai phă prai ƀing đaŏ. Ƀu brơi ƀôn ƀing đaŏ anai ƀôn anai, anai ƀôn adih. Anai jơnum ƀut ƀôn anai pơhmô ih lĕ tơlơi dah ƀing djai. Dah lĕ ƀai ruă. Lŏn anai kah ană phe djoi. Yuan klin kah ană phe djoi. Yuan klin anŭn kơtư̆ juă anŭn. Yuan klin anŭn kơčăm biêng anŭn. Tui lĕ Yuan lĕ, lĕ ană čơreh bĕ ta lĕ čơreh đoàn kết ñu lĕ, phá rối an ninh lĕ. Pin mơ̆ tơm phá rối an ninh ñu lĕ. Tơm tơmô čơreh ñu lĕ. Ñu anai tơl pơ̆k tơl sang anai prai ta, anai phă ta, anai čăm biêng ta, anai krư̆ kơđăl ta. Ƀu tơm brơi tơm dih. Pia anai ơi Ngọc, ih Thư, ih Trương, ƀuh yơh, anai plư ană ƀôn sang, brơi lui đaŏ. Ta đaŏ kơ hŏ, ta lĕ ngă cán bộ dơ̆ng lĕ, tơmô tơlơi đaŏ anŭn. Brơi ƀôn sang anai đaŏ lĕ anŭn. Anai ñu thâo tơlơi đaŏ lĕ. Yuan kơ lĕ tiap tơm anŭn čang kơ ta lĕ ană ƀôn sang. Đăm mư̆ ñu ôh. Yuan klin anŭn abih lĕ lĕ. Tơlơi plư plač tơlơi ƀlŏr ñu anŭn. Ñu hơi ƀlŏr, ñu hơi pơdjai ană čơreh bĕ ta. Pơdjai mă oanh kơ. Ƀuh, mă oanh kơ čang. Chủ tịch ƀơi xã. Mă oanh kơ, pơdjai mă oanh kơ, čih kơ črâo mă oanh kơ, mă suan kơ, mă leo kơ, tơ ƀuh dơ̆ng. Ƀing ƀơi đaŏ anŭn ngă bruă prŏng anŭn. Pơdjai ƀing anŭn kơ kơm lui thâo pơpô lŏn hŏ. Peh lĕ ƀing tơdet tơdai anŭn suă abih tơlơi pơhiăp ta. Suă abih tơlơi kơnuih ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Čang pơhiăp abih tơlơi Yuan. Yuan pơlăm ta. Ƀing či thâo thâo ƀing anŭn pơjuă hĭ yơh, pơtrŭn hĭ yơh, pơdjai hĭ yơh. Tơ ƀuh dơ̆ng lĕ. Ih lăm kơ ăt msĕ mơ̆, rơlan lăp anŭn. Lơ tơ kơ ƀăng kơ mơnao lĕ. Hră mơ̆ng anai tŭk mơ̆ pran jua arăng yua mă. Krăp ƀôn sang, plư ƀôn sang. Tơ thun ƀai rai pă anŭn. Kơ ăt msĕ mơ̆n lah. Arăng ƀu lui ôh, ñu ăt Jrai mơ̆n ñu lah. Ană Đêga mơ̆n ñu lah. Mơ̆ng anai ngă pơlăm hĭ lĕ ngă Yuan tŭk rông tŭk ĕp. Tơ ngă rai mơ̆ng anai tơ ƀuh lĕ. Ƀuh Yuan pơhiăp lĕ. Ñu pơhiăp. Luật prŏng lĕ. Ñu rai mơ̆ng anai ñu mơ̆ mlâo, lŏn ala arăng mdrŏng lĕ gơi bĕ. Ñu mĭn arăng ƀu thâo anŭn ñu mĭn bĕ. Anai lĕ, anai phát động kơ plơi pla anŭn čang. Đăm mư̆ kâo, đăm mư̆ mă ču. Anai ƀôn sang kơ thâo mư̆ ñu lĕ. Ñu ƀôn sang kơ ƀu thâo lĕ, ƀu ƀuh lĕ. Kâo tơmô tơm pơdjai Yuan, tơmô tơm ngă lŭm ta kơ Yuan. Yuan dŏ mơ̆ng đưm đă đah hlâo anŭn. Ƀuh ană čơreh bĕ mơ̆. Ñu čơkăn mă Yuan, mă krư̆ Yuan, čơreh Yuan. Yuan kơ anai čơreh ta ƀơi anŭn. Yuan kơ anai phă prai kơ mtao ta. Dlê tlâo ta. Ƀing đaŏ ƀing wa khŏm tuan ta. Čư̆ seng ta. Lŏm nong ta, kăn areng ta. Đưm hlâo ih ƀuh yơh. Ƀơ̆t lĕ ƀơi lŏn ala dih. Ană kram lu mơ̆ hŏ, ană kram mơ̆, čơƀong lơbung hŏ. Anai tơmô dơ̆ng, ană kram tơmô săp khôn dơ̆ng, ƀơi anai ƀơi yŭ anai. Yuan ngă lŏ hŏt. Koh kram kơ, koh lê kơ, koh ring kơ. Anŭn ƀuh rai abih kơ Yuan. Anŭn yôm anai, anŭn tao yơh ƀơi lŏn ala dih. Lăm lĕ kơ lĕ keo, ƀing keo sar kơ, ƀing keo san, ƀing kơtê kơ. Abih yơh, rai abih laih. Pŭm mơnuih mơnam ăt sĭ im anŭn. Sĭ čar anai, sĭ čar dih anŭn, Yuan nao. Yua mơ̆ng đưm đă ta tơmŏm, ta đuaĭ hrup čar, čar anai, čar dih, yua ta đuaĭ rai anai, anai. Tơmŏm ôh ƀôn sang. Yuan ƀlŏr. Hơi mĭn kơjăp bĕ, đăm lĕ plư, Yuan plư ôh. Thâo gir bĕ. Mơ̆ng anai lơngot mơ̆, mơ̆ng kơ đuaĭ anai. Yua lĕ mơ̆ng kơ đuaĭ čang lui ƀôn sang ôh. Lui met wa khŏm tuan, lui lŏn ala ôh. Mơ̆ng kơ đuaĭ, mơ̆ng kơ đuaĭ, mơ̆ng kơ duah. Mơ̆ng kơ kâo, mơ̆ng kơ kwưh. Ƀing gơi kơhnâo. Ƀing tông tao, ƀing bruă. Khăt kơđi, mơkra, mơđing brơi. Mơ̆ng kơ lơngot hning mơ̆. Mơ̆ng kơ lơngot anai thâo ƀuh amăng pran jua kơ dlô klei mĭn. Mơ̆ng kơ hĕ anai thâo krăn. Ƀing ih pơthâo. Mơ̆ng kơ anai.